Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Сыда уишхапӏэ? Сыда уишхапӏэ? Сишхапӏэ Мыекъуап, Бланэ урам пшӏыкӏутӏу. Сишхапӏэ Мыекъуап, Бланэ урам пшӏыкӏутӏу. Сыда Мыекъуапэ ипощтэ нэшан? Сыда Мыекъуапэ ипощтэ нэшан? Мыекъуапэ ипощтэ нэшан щы и тфы зи зи зи. Мыекъуапэ ипощтэ нэшан щы и тфы зи зи зи. Мобайл лъытэгъу уиӏа? Мобайл лъытэгъу уиӏа? Ары, мобайл лъытэгъу сиӏ. Ары, мобайл лъытэгъу сиӏ. Хьау, мобайл лъытэгъу сиӏэп. Хьау, мобайл лъытэгъу сиӏэп. Сыд уимобайлы илъытэгъур? Сыд уимобайлы илъытэгъур? Симобайлы илъытэгъур зы, тӏу, щы, плӏы, тфы, хы, блы. Симобайлы илъытэгъур зы, тӏу, щы, плӏы, тфы, хы, блы. Имейл уиӏа? Имейл уиӏа? Ары, имейл сиӏ. Ары, имейл сиӏ. Хьау, имейл сиӏэп. Хьау, имейл сиӏэп. Сыда уиимейл? Сыда уиимейл? Сиимейл nart@gmail.com. Сиимейл nart@gmail.com. Кӏырыщэ телефон лъытэгъу уиӏа? Кӏырыщэ телефон лъытэгъу уиӏа? Ары, кӏырыщэ телефон лъытэгъу сиӏ. Ары, кӏырыщэ телефон лъытэгъу сиӏ. Хьау, кӏырыщэ телефон лъытэгъу сиӏэп. Хьау, кӏырыщэ телефон лъытэгъу сиӏэп. Сыд уикӏырыщэ телефоны илъытэгъур? Сыд уикӏырыщэ телефоны илъытэгъур? Сикӏырыщэ телефоны илъытэгъур зы, тӏу, щы, плӏы, тфы, хы, блы. Сикӏырыщэ телефоны илъытэгъур зы, тӏу, щы, плӏы, тфы, хы, блы.